to I take the water. say, where are we? Okej, znajdujemy się w Wielkim Kanionie Colorado, tylko że w Tajlandii. Wygląda to tak, przed chwilą byliśmy tam, jest kozacko. Chodzi się takimi dziwnymi przejściami. A tutaj jest najgorsza rzecz, bo trzeba przejść po bardzo wąskim. Bardzo wąskim. Fuck. O, w takim miejscu bardzo wąskim. Ale się udało. Proszę zobaczyć. Tu spadek. I tu spadek. Ale było kozacko. Koleś jest nie wiem kim, ale sobie poszedł gdzieś tam, ja się zesrałem prawie, stojąc tam. Yeah. Excuse me. Can you not film here, please? Oh, Not allowed? really? No. It's forbidden. This is sacred ground. Okay, I'm sorry. Where I are you will from? delete it. I bet you're Polish. Yes, and we meet some crazy girls from England. Yeah. Oh yeah. Chelsea or Arsenal? Chelsea or Arsenal? Chelsea. Tottenham. Manchester United. Yeah!